ASDC asong pen Akhoi Puta along mei kangni. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Akhoi Puta polling station along ASDC rat chari asong pen mei pamanpon. Non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik along Nilip pen ASDC asong pen kachepahaiponji pura Jangmipo niphai 29 Bhomta arni adap porphai 11 apor pen arsikjit pen Khogen Ronghang kachepahimphu-pon amei ingniponsi ASDC pen kosonsi election kachepahaipon thekjima pu bidi sore chepachoi. Labangso amei along ASDC Central Committee chunbang Jotson Bey, ex CEM Karbi Anglong Autonomous Council, Singnot Kro, ex EM Karbi Anglong Autonomous Council, Kangther Bey, social activist and radio artist, Sunil Tokbi lapen kaprek kethe keding atum nangchetongdunsi mei along ardi pidun. Akehai Jotson Bey, ex CEM pen kaningjepon ke JI Kathar ke boklana aphan chot lapen ASDC aparty ke avelo pu kaningje lake angkur kave alamlo pusi ningjepon. Athe ASDC rat chari asong ke Election Commission of India along register keklemtang pusi ningjepon. Lapen alanglitum pensi kedamtang Karbi akhei apharman ASDC pen kachesongpontang asai amo kachetong arat aphanta thanpon lapen non kevangji arni ASDC asong ansose kepangtangponji aphan bidi sore chepachoi. Tokolangso pen pherangke Biren Hanse report, News 7 North. Kajasemet abang ke dak non theklonglo Autonomous State abang ta mane pangtang abang ave pulote Autonomous State kelongji asai avelo. Dak ningkan BJP a government lo ba Modi atum kipu ba BJP a party pen kipu abang ke Congress aphan kipu, Congress ningkan 30 klem un-e akam, netum aphan chiklo 30, mane ningkan 5 le pi anta netum ke angton klem labi. Lasi dak abang ke sita non theklonglo, ningkan 8 pleng-etlo non la Modi a Prime Ministership kedo pen abang ke BJP a government puthot kevangthu abang ke sita alangtum la Songbidhan along ketoktang, Constitution along ketoktang alamthe Karbi Anglong, West Karbi Anglong pen Dima Hasao la jila kethom pen, inglong jila kethom pen Hemprek aso selam popo abang ta non ta kaselam thekthedetlo. Pen apar abang ta dak BJP atum chipulo development klempiklo pulo sita pini akejoi nai alamlo Diphu along Medical College Hospital do. Medical College pusi kipu. Sita laso Medical College along non anta jongli chipindak sita keso dak tanlo puta dak lang-an-e pupu. Dak lang-an-e pusi mane aphan ke Dimapur refer po ha Dimapur. Mane Medical College aphan ta Dimapur Giant Hospital, hala ke private hospital, hala memuna. Pulote dak ke develop ason avelo. Lasi dak ke ASDC sonia sonthom alam aphansi dak pini ke chingrumlo, ASDC chepangtangte pulote, andolon klemthuthe pulote, dak Hemprek ta longlelo, hoi ta rainelo, council ajakong ta ako chevanthunelo, angton alam dak do-etlo. Lasi dak ASDC ba KSA, KNCA, laso group atum mane kechepangtang pensi kachesong kadothusi la kangbutang council ajakong anta kevan-etji aphan la kachesiklo lapen election hai nangpo, election hai nangpo te rat ong nangpo ke. Laso aphansi kachesiklo lapen abang ke itum Hemprek kehang ta nangpivek nangji alamthe penang apot dak Hemprek nangpi nangpo. Atumi ta netum dun. Mane BJP Prime Minister kevang pulote dunme dunno pu alam kavelo. Dunlo seta appointment hanglo. Appointment hanglo dak Karbi Anglong along vangvek ke alangli dak memorandum denglok ke konlo nangpo. Alang lam ningje tangdet pen minute 15 ta tang un mati. Netum ta kadokave tomo le thanji ke deke. Minute 1 minute 2 ta cholo pe pijurun lokpo. Ketoktang dolo sir. Apot nangtum si che mane ke kechaklo apot nangklem pinon pusi. Minute 1 minute 2 pensi jutkok-i. Seta alangli la anta apor chipi un-e. Lasi BJP angbong ta kola non Modi pen la Amit Shah abang heno muchot asonsi neli theklonglo personally. Alamthe ke hala Vajpayee ta Prime Minister lo seta hala nangchetong lapen arju peme lam arju peme. Lason thaksi hala Advani Home Minister, Deputy Prime Minister lo hala ta chetonglong. Lason thaksi hala ta lam arju peme. Autonomous State kosonlo ko, benlo ko, nangtum ko-anlo ko, kenangji kadokave hala ta nang arju peme. Lasi non atum abang seta la anta Modi ta arju tungte, Amit Shah ta arju tungte, Hemprek kepiji ke aphi alam. Apotsi non la kachesong. Puker tangji mene ba neli pu tungte seta pini ke alangli abang nangchor tukrok apotsi neli ta ningje nangkoklo, alangli ke pok lana. Hok lana aphansi non ta la party akam keklem chot. Chubai chukai po la kadokave po. Jini tini alang ke MP MLA ko pini son bak charvak lok thekji mini pu aphansi klem chot. Khei aphansi klem kali. Khei aphansi klem pu ta ahoi alam ta ningjedunpo. Armed Forces dak army aphan jakong pidet, ninghang ning pachenekji aphan jakong pidet abang ta la ta ningjedun hai. Ata hala alang ningje hai. Arnam ADC non aphan karju alam lo. Nanglitum ASDC asong pen ladak neli bodong non MAC ke pachedandunji aphan nanglitum pen kangvai tang lapuson dolo ma? Ticket tik ini ni abang. Hala ke avelang, dak nelitum district tin aphan ta aron peprek chet lo non pong lo. Pasimpul chet nang pusi district tin aphansi nelitum la panel kangvai aphan, homosti tin pen ta candidate panel kangvai aphan district ahavar along non Bokajan a district lo Diphu Hamren lo latum aphansi a committee sengsi keklem bom. Non laso abang Central Committee along a list nanglelelang. Hala nangledet aphi si la banghini adu tahai bangthom adu tahai panel along songbong pen nelitum Central Committee ahin pen vai. Sir, pini program lo nangtum la, pini joining program kan, kedeng pen nangtum do. Joining program abang ke dak joining pusi kepulo la, luma puji HSDC, Hill State Demand Council, CPIML along lo he. Alangtum ahin pen hadak nelitum ta chingki bomlo seta mo itum ta party le chipri nangji pu kali. Seta klem ra pen nang, nangtum ta kedo bomlo CPIML ta, lason ta klem bomlo seta itum dak longri pemeji aphan akam abang ke itum cherap pet kete un-edetji apotsi cherap pen nang seta. Dak torong pita kroke lapen hala. Non amat ke lai chenangleng, non ke alam ke to klem nang, klem nang, klem nang pu bom ma chiklo jon throk dam alo. Non ta chelang, nang chingrum thekthela. Lasi la dak ta delo along apek apek ta hadak kedodun atum abang. Kai ven jai Kathar along kedodun atum ta laso chingrum thekthe pusi. Chingrum thekthe pu ke chingrum si nangtum ko tum ke pute kam kemele klem kali delo pu. Apotsi halahai adim pen monit ASDC along vang. Lasi pini ta alangtum torong song ke hai dun ta da. Pini neli pen kangni pon, atheke Narendra Modi kevangji along chetongdun pelo nang lapen hemprek aphuthak chingkidun lonang pu sitame labangso aphuthak atumi keklang abang thangnat thek ta chunjudetlo, lasi labangso aphuthak nangtum pilo puji ke. Nangsi media kevang media tin atum aphan ta pini labangso amei lang chetong pachorolo. Lasi nangtum karju alam ahok lo. Team Nilip alam. Team Nilip alam ahok lo, dak tung isi chingvai do. Laso Team Nilip along pini nangtum along ex-CEM Kursang ta dolo, neli dolo, pen penang atum do. Je kailam, dak Nilip ahavar, paphi ahavar apotsi. Dak Karbi Anglong mate itum dak Council along 26 constituency angbong pen 25 nong neli constituency along paphi neilo. Lasi dak aphrang kevanji aphan non ningkan ingkoi angbong sakuri pen chenglok, asonsi development anat penan kepaphi do apotsi laso aphrang kevanji aphan abangsi isi chini muchot asong ya po neli mungdo to-an chingrumsi itum tovar paklang nangpo. Rat aphan thanang ose so Team Nilip pen si itum isi hini akam angdeng klem ponbom. Lasi non het nangtum nangkarju alam ta kalanglo, ke tumi Modi kevang ahut ason ke chetongdun ta chok. Alamthe abang ke lalo. Itum ASDC pen ta memorandum pidunji pusi chingvailo. Lapen ason thaksi practice asong do, CASCOM do, KSA atum do. Khei aphan longri aphan kematha, itum akemang. Jongsi dak Modi kevang si paklang thekthe tangte lake, itum rat aphan pachobei paman dak. Te Delhi le dam seta Modi aphan chetong nangpo, Guwahati le dam ta chetong nangpo. Te dak kevang abang ke itum alamthe paklang nangpo. Seta, la-an klemlo kadokave rat aphan ta khangdundedetlo. Ta tumi ketheklong abang ke BJP atum Karbi Anglong arat aphan chongthuidetlo. Lasi labang ke ning dukpiklo, lasi BJP aphan itum paremvek nangpo. Lasi dak Nilip sitame, Pobitro ningkan pho dak MDC nangmanlo, pini Nilip along Pobitro MDC nangmandet abang ke thangnat ta council pen pini akerap tu theklongle. Dak abang ke ahok isi nanit hini atovar nangklanglo, tovar kimi pokali nangklanglo. Seta lake MOU, MOS kachetok labangso power rat thurpak kachesong pen kevan ajakong. Hile kaman ke-ot kachesong atum. Ari kachirung pen central pen ajak scheme nangle tangka si pini laha kam klem unchok, klem kelang. Si pen dak athai ave pinlang pini Pobitro Rongpi ta sakuri basa pidek kedetlo. Lasi pini ke dak Nilip arat pimo pen Team Nilip kematha nangkok ta lo. Pobitro Rongpi aphan number one paremvek nangji. Lasi pini labangso along abang ke dak Nilip ke kedamtang tame ASDC si haibom. Non kevangji lang sitame ASDC kepahai aphan akam abang ke nelitum keklem ponji abang ke pini amei song sitame si itum cheng ponlo. Lasi penap penap dik sitame itum along apek sitame itum along si program deng ponbomji. Lasi rat atum mena chetodunbomlo. Lasi laso rat nangchetodun pen nung thelo. ASDC ke han ningkan ingkoi ra pho lo Nilip along ke. dak kehaitang. Lasi non chini kedamtang abang ke nelitum inut banghini chekak phun ajoinesi, inut banghini nangchongthuidet ajoinesi ASDC kerem chot. Lasi pini rat kacheto ateng pulangte non kevang election abang ke dak Nilip along abang ke ASDC si 100% haivekpo. Rat kadokave Congress aphanta apor pilo, BJP aphanta apor pilo. BJP Congress atum pini power kevan kali, power kepachirui. Congress BJP aphanta arju nangkokpo rat atum. Congress BJP atum Karbi Anglong aphan kopine anchori amu thek, pine India government pen pine kevan dolo ma, pini arni ta avelang. Kedotang ajakong kepachiruilok. ASDC atum ke pini rat along kedam, rat nangkachingki, chingki kroi dam kroi alamthe abang ke punon punon sitame Semson Sing T nangkevanpi council pen puthot ASDC a-movement pen 95 MOU chetokdet abang ke 30 department van vandet pen ke pini ke komane komane Congress a-BJP leader atum plang-ipiklo. Lapen ahok isi hini a-development dolo. Sitame kecho kephalang ho power kepachirui ajoinesi ko-an ba chingthur nai ba chingthur kere. Lasi BJP aphan kedamtang Momin aphan keparem aphan bor-ipiklo. Laso ajoine pen ahok lo Momin aphan parem nangji pulangte to non abang ke number one Congress lo don team pahai nang pusi Nilip along sitame 16 vote longlok laso. Sitame Nilip along 16 vote longlok ke dak ke Congress abang ke kroipet pu kali. Congress abang ke kroipet pu kali sitame Momin aphan parem nangji pu ajoine. Ta kedamtang Momin aphan parem un-edetlo. Non kevangji Momin aphan paremji pulangte non Pobitro aphan paremvek nangpo. Labang ke Nilip arat atum matha nangji. Lahenlo. Lasi BJP chokche, Pobitro Rongpi ningkan pho nangchari thangta thekthe, monit aphan chingki thekthe pusi penang a-complaint do. Lasi alang ke thekthelo, chokchelo, lasi Momin aphan keparemji pulangte, next paremji pulangte, non Pobitro aphan non do MDC election paremvek nangpo. Hala helo min ke. Baki kepachingthur aphan abang ke team Nilip chot kali. Penang alam atum chingrum nangpo non. Kosonsi dak itum pachingthur ponji ma, pa-develop ponji ma, kethek kere itum chingrum nangpo, laso abang itum ASDC pen ke aphrang kengkam chejorji. Lahenlo.